Hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Petwa petwa neta rok, samung chukya norok, bubagrani mung nawi kusui chanai rok. Petwa petwa neta rok, samung chukya norok, bubagrani mung nawi kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Rang chanani, seat sailaini kul pailaiya norok, dophani bagwi wansuknani jora manliya nirok. Rang chanani, seat sainani kul pailaiya norok, dophani bagwi samung tangnani jora manliya nirok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. BJP ni candidate Biluji phaikha, samung bini tangmung bini belai no chakha. BJP ni candidate Biluji phaikha, samung bini tangmung bini belai no chakha. ADC o mohai borok nangwi no tongkha, khumbu barok morongwi mwnwiwi bachakha. ADC o mohai borok nangwi no tongkha, khumbu barok morongwi mwnwiwi bachakha. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Bubagrani mung bai kusui chanai rok. Kusui chanai rok, are kusui chanai rok. Kusui chanai rok, are kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Petwa petwa neta rok, samung chukya norok, bubagrani mung nawi kusui chanai rok. Petwa petwa neta rok, samung chukya norok, bubagrani mung nawi kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Rang chanani, seat sailaini kul pailaiya norok, dophani bagwi wansuknani jora manliya nirok. Rang chanani, seat sainani kul pailaiya norok, dophani bagwi samung tangnani jora manliya nirok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, bubagrani mung bai kusui chanai rok. BJP ni candidate Biluji phaikha, samung bini tangmung bini belai no chakha. BJP ni candidate Biluji phaikha, samung bini tangmung bini belai no chakha. ADC o mohai borok nangwi no tongkha. phalnai rok, Bubagrani mwng bai kusui chanai rok, dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, Bubagrani mwng bai kusui chanai rok, Bubagrani mwng bai kusui chanai rok, kusui chanai rok, are kusui chanai rok, kusui chanai rok, are kusui chanai rok. Good morning, media friends. Thank you for covering my door-to-door campaign. And we are here at Twikormo. We have gone from door to door asking and seeking blessings from all elders and from all the people of this village. See, the attack against our honorable minister and attack against other candidate of ours, this is totally against the development. Those who are doing this, that means they are against the development, they are against the youth unemployment. So they are against all this. So our Bharatiya Janata Party, we are peace loving. We do not support violence. We really hate this kind of violence. And we are always appealing, even our honorable CM sir is appealing, that please do not choose the way of violence. Please let it be free and fair election. Let the people's love be your blessings. Let the people decide, let the people judge whom they have chosen to be the ruler of this coming TTAADC election. জয়ের ব্যাপারে আপনি কতটুকু নিশ্চিত? I'm very confident right now that I'll be winning with a big margin because, as you can see, day by day, the love and support of the people are very much high and appreciable. Their blessings, specially, even though they are from different political party, even though if they may be from CPIM, Tipra Motha or IPFT, they are giving huge amount of blessing to me. So these blessings will be converted to vote also, I believe. So I am pretty sure that I'll be winning with a big margin. Thank you. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, Bubagrani mwng bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, Bubagrani mwng bai kusui chanai rok. Petwa petwa neta rok, samung chukya norok, Bubagrani mwng nawi kusui chanai rok. Petwa petwa neta rok, samung chukya norok, Bubagrani mwng nawi kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, Bubagrani mwng bai kusui chanai rok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, Bubagrani mwng bai kusui chanai rok. Rang chanani, seat sailaini kul pailaiya norok, dophani bagwi wansuknani jora manliya nirok. Rang chanani, seat sainani kul pailaiya norok, dophani bagwi samung tangnani jora manliya nirok. Dopha hwnwi sanai rok, dopha phalnai rok, Bubagrani mwng bai kusui chanai rok. Borom gwnang takhukno puila swkangno JR News Entertainment Channel habarnokni bisingtwi hambai. Bahai norokni o area o bo bahai asas tong je BJP ni bisingtwi? Namaskar. Tabukni chini field ba kaham no. Chini candidate ekdom 100% jitenani chance tongo. Tabukni. Kamini bumung tamo? Sadhu Korkori VC. Borom gwnang ni bumung? Jumili Rangkhol. লোকসভা কেন্দ্রের 29 নম্বর বুথে বুদ্রাই কলইপাড়া, এটা আমাদের মহারানী তেলিয়ামুড়া বিধানসভা, টিটিএডিসি আসনে এই বুথটি পড়েছে। আমরা আজকে আমাদের মহারানী তেলিয়ামুড়া এটিটিএডিসি আসনের 11 আসনের ক্যান্ডিডেট বিল্লু জমাতিয়াকে নিয়ে আমরা পুরো বুদ্রাই কলইপাড়া আমরা ঘুরেছি, ঘরে ঘরে সম্পর্ক করেছি। এখানে আমরা বিপুল সাড়া পাচ্ছি এবং মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষে রয়েছে, কারণ মানুষ ঘর পাচ্ছে। আমি একটা বাড়িতে গিয়েছি, আপনারা হয়তো কোনো টিভি চ্যানেলে দেখবেন, আমরা কথা বলেছি, ছটি সুবিধা পেয়েছেন উনি। ঘর পেয়েছেন, টয়লেট পেয়েছেন, ভাতা পেয়েছেন, ইলেকট্রিক লাইন পেয়েছেন, ভাতা পাননি, ইলেকট্রিক লাইন পেয়েছেন, জল পেয়েছেন, মানে, এবং বিনামূল্যে রেশন পাচ্ছেন। তো ছটি সুবিধা উনি পাচ্ছেন, ওনার আরেকটাই শুধু লাগে সরকারি সুযোগ সুবিধা শেষ, সেটা ভাতা। অর্থাৎ ঘরে ঘরে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার, মোদিজির নেতৃত্বে যে সরকার এবং রাজ্যে প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজির নেতৃত্বে যে সরকার, যে সরকার বলে, শুধু বলে না, বিশ্বাস করে, সবকা সাথ সবকা বিকাশ। এখানে আমরা ঘরে ঘরে সেই সমস্ত সরকারি সুবিধাগুলো আমরা মানুষের মধ্যে আমরা দিতে পেরেছি। মানুষ খুশি, মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টির সঙ্গে রয়েছে। তাই আমার নিশ্চিন্ত আমরা যে এই 11 মহারানী তেলিয়ামুড়া যে এটিটিএডিসি যে আসন, এই আসনে 29 নম্বর বুথ আমরা বিজয় প্রাপ্ত করব এবং সমস্ত ভোট বিল্লু জমাতিয়ার পক্ষে যাবে, শুধু সময়ের অপেক্ষা। ধন্যবাদ। বলো, বলো, ভারত আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে রাজ্যের যেখানে যেখানে এবার টিটিএডিসি নির্বাচন হচ্ছে, সেখানে ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের উপর আক্রমণ হচ্ছে, মারধর করা হচ্ছে, গাড়ি ভাঙচুর করা হচ্ছে। এমনকি আমাদের মাননীয় মন্ত্রী জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের বিকাশ দেববর্মার উপর গতকালকেও মুঙ্গিয়াকামিতে তাকে আটকে রাখা হয়েছে। এটা ভালো লক্ষণ নয়। মানুষ তখনই এই সমস্ত কাজ করে যখন পায়ের নিচে মাটি সরে যায়। আমরা বুবাগ্রাকে ধন্যবাদ জানাবো, তিনি আবেদন করেছেন মিডিয়াতে যে এই ধরনের ঘটনা, এই ধরনের মারদাঙ্গা যাতে না হয়। আমরা তিপ্রা মথার সমস্ত কর্মীদের কাছে আমরা অনুরোধ করব যে সংবিধানের নিয়ম অনুযায়ী, গণতন্ত্রের নিয়ম অনুযায়ী গণতন্ত্রের এই উৎসবে আপনারা সামিল হন। মানুষকে মানে তার ইচ্ছা অনুযায়ী তাকে ভোট দিতে আপনারা সাহায্য করুন, কারণ মার দাঙ্গা করে, মারপিট করে কখনো কারুর ভালো হয় না। মানুষ তাতে আরও ক্ষুব্ধ হয়, মানুষ তখন আপনাদের কাছ থেকে আপনাদের উপর সমর্থন তুলে নেবে। সুতরাং আমরা চাইবো সুস্থ পরিবেশে মানুষ যেন গণতন্ত্রের এই মহান উৎসবে মানুষ সামিল হতে পারে। সবার কাছে আমরা আহ্বান করব যে কেউ যেন মার দাঙ্গা না করে এবং তিপ্রা মথার কাছেও আমার অনুরোধ থাকবে এই ধরনের অনৈতিক কাজে যেন তারা লিপ্ত না হয়। মানুষের পাশে থেকে মানুষের আস্থা অর্জন করাই হলো আমাদের লক্ষ্য। ধন্যবাদ। Thank you, ma'am.